Hai no hai lam sufiro ketal ya priwo hambai norok no chini lai thangnai video o norok belai no jengno like rima bai ke kha thangsar mani bagai norok joto no hambai oba haike no chini video o norok jaja khan ke like riwi chini bakhano tongthrodi tai chini logio tongdi faidi ke chingtin ni video chenglai sinai khoroksa bufa bo belai no samung pailaya ngai laptop o samung khlai tongmani office ni samung a jorao no bini besajak jerai khoroksa himni papa thungni thunglainai anu logiri di thungnani logi shantong bufano thunglainai hene bar bar jalogi tongo ke bo disturb ngjakha hingke bufa jalanang zakhange botam khlainai chongkha bufa ge tebilo ajorao kaisa magazine tongmani a magazine ni kaisa page o world ni map tongmani bo a map no a page no sakagai a map ni je page no tukra kai sakagai kaisa ungko kaisa paiga bono tamsanai ko tabuk nang obono jurariwi thepawi anu funuk faidi hne ri roka hakia ako hne bosajak abono tlangai cheraiba bini rumo thangai thepai tongai kha bufake chongkha bo cheraiba omo borobo funangai joto jurariwi mannani asak world map rongno hne bo tabukle tai jalok lakhine samung tang tongkha ha jorao no tamungka srapsa ni pore no busajak phai theba iko naidi baba ang thebai paikha ni funuk paikha angke bufa wana jakha bufa saka hai nang bai ki khaiga sabo hake busajak saka baba nang a page ni uklok digi naidi khoroksa charai bari ni photo tongo ang abono jora rekhangke nong thangka hanjaga abono jengchini langmao chini jungjal problem rokni one side no jengnayo kaisa side ti no nai tongo jeng aboni uklok eba yagra debra jengna sikya kaisa side ti no nai tongo aboni bagai jeng waisa wisu chini jungjal rokno bahai ke yakak nai abu jeng lama rutugui mayang thango abuno jeng chini jungjal eba problem rokni uklok buskang yagne gene digino jeng nainani nango haigise jeng lama rotok mannai tei jeng buino bo singna nango nijeni jengjal jeng aboni solution na mayang dongprobo jeng buino singke belaino chawo tei khoroksa borokni nahar mungjudango tamninke jeng je problem no kisa kotor khenuk tongo abo tei khoroksa borokni thani abo kisa laite teng khepano nugui tongo bo abon bagai joto borokni nahar mong tei nukmani abo same ya to jeng abono tei khoroksani thani chini jungjal no bahike yakaknai aboni solution jeng manai thango aboni bagai no jeng buino opinion tai suggestion sanna fading ke tini ni video asak joratino muthaklai shona jeng chini problem no buskangti nayawi uklokti wa shoshu nai lena hake se jeng solution manifano thangnai achrai hake asukno kok haino hai te kaisa video norok bai malai finai jotono kaham tongdi manei tongdi hambai